Ndi nthawi ya nkhani ndipo madzulo ano muli ndine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Mayi Jane Ansah atsutsa mphekesera zakuti akufuna kuyambitsa chipani chatsopano. Mayi wa fuko la dziko lino Gertrude Mutharika walimbikitsa ogwira ntchito za umoyo kulemekeza chinsinsi cha achinyamata pa nkhani za uchembere wabwino. Ndipo nkhani zina boma lakhazikitsa komiti yowunikira nkhani ya mawanja amene anawachotsa kukasasire mboma la Nkhatabe. Ndi zimenezi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Mayi Jane Ansah watsutsa mphekesera zakuti ali ndi malingaliro oyambitsa chipani. Mayi Ansah ati mneneri wina mu mzinda wa Zomba ndi amene akufalitsa nkhani zakuti iwo akutuma anthu kuti azinyoza mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika. Mayi Ansah alankhula izi pamene bungwe lawo limapereka thandizo la katundu osiyanasiyana kwa anthu olumala ndi achikulire mdera la Mfumu Lukwa mboma la Kasungu. Mwazina katunduyu ndi monga njinga zakapalasa, ufa, mchere, mafuta ophikira, ndiwo za soya, sopo komanso makope. Mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino Mayi Gertrude Mutharika walimbikitsa kugwira ntchito za umoyo kulemekeza chinsinsi cha achinyamata pa nkhani za uchembere wabwino. Mayi Mutharika anena izi mu mzinda wa Mzuzu pamene amakhazikitsa ndondomeko yolimbikitsa achinyamata kuti azimasuka pa nkhani za uchembere wabwino. Macloyd Chilangiza walemba ripotili limene akuwerenga Feston Malekezo. Ntchitoyi ikugwiridwa pansi pa bungwe la akazi atsogoleri a mayiko kuno kwa Africa lotchedwa Organization of African First Ladies for Development, lomwe cholinga chake ndi kufuna kupititsa patsogolo ufulu wa achinyamata pa nkhani za umoyo. Poyankhulapo mayi wa fuko lino wapempha unduna wa za umoyo kuti upeze njira zimene zingathandizire kuti achinyamata azitha kulandira thandizo la chipatala mosavuta. Iwo anati nzokhumudwitsa kuti dziko la Malawi chiwerengero cha atsikana amene sanakwane msinkhu amene akutenga mimba chikunkanakwera ngakhale kuti pali njira zosiyanasiyana zothanirana ndi mavuto ngati awa. Iwo anati pakadali pano chiwerengerochi chakwera kuchoka pa 29% mchaka cha 2015 kufika pa 32% mchaka cha 2024. Tipereke ulemu kwa anyamata athu chifoti kuzongoti yetu kupereka ma service koma tupereka ma service bwanji tizingolemba kuti tupereka ma service. Tipereke ma service ndi cholinga choti tichite benefit kapena tufuna tichita chipi chani. Anyamata athu azapitiza kudandaula mwina ma service alipo komano akukanika kuti abwere kukalandira ma service the way we handle them. Ena samakanika kuti apite umene kuti ndinu nomwe mwachitira ndizizi munthu uli pa wheelchair ukapezeka soya pregnant how momwe mungomuthandiza munthu ndi zimene wabwerera. Mawu ake nduna yoona za achinyamata a Alfred Kangata apempha achinyamata kuti agwiritse ntchito njira zimene zilipo pakadali pano pofuna kuti aziteteze ku matenda opatsirana pogonana komanso kuti azitha kufalitsa uthenga umene uli woyenerera okhuza miyoyo yawo. Poyankhulapo mmodzi wa achinyamata amene anatenga nawo mbali pa msonkhanowu Yasin Salim anatchulapo mavuto amene amawaona monga kuchepa kwa ndalama, chiwerengero cha ogwira ntchito komanso kusafikiridwa ndi uthenga woyenerera okhuza za umoyo wawo maka ogonana. Ma programs okhuza ndi uchembere komanso ubereki wabwino alibe ma resources okwanira, alibe zinthu zokwana zimene zikuwapangisa zikoza kuwapangisa kuti akafikire kumamizi komanso kuma youth amene ali kutali kwambiri. Zimapezeka kuti achinyamata ambiri uthenga umene komanso ma services amene wawo sukuwapeza. Ndi zimene zikupangisa kuti achinyamata ambiri zipangise kuti achinyamata ambiri asapeze ndithu uthenga umene komanso ma services ngati amene wawo. Kumwamboku unali achinyamata opitirira 300 ochoka Mzuzu ndi madera ozungulira, ndipo mkazi wa wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino Atadala Chihana analinso nawo kumwambowu.
mawanja amene anawachotsa kumalo akasasire mboma la Nkhatabe zaka ziwiri zapitazo akukhalabe m'misasa pakachisi wina mboma la Mzimba. Asilikali a Malawi Defence Force anachotsa anthu akutsatira kusamvana pa nkhani ya malo. Padakali pano nduna ya zachilungamo a Charles Muhango yati mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika wakhazikitsa komiti yapadera yokhala ndi nduna zina zinayi kuti iunikire nkhaniyi. Faris Nthambo walimba ripoti limene akuwerenga Chimwemwe Maseko. Muhango anati kupatula iwo mu komiti muliso nduna ya zamtengatenga Japi Muhango, nduna yoona za malo a Chimwemwe Chipungu, komanso nduna yoona za chitetezo a Feston Kaupa. Muhango anayankhula izi pa mkumano wa anthu okhudzidwa ku Nkhatabe omwenso panali mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za ku nyumba ya malamulo a Christopher Nzomera Ngwira, pomwe amakambirana zokhudza ndondomeko zoyendetsera thumba la chitukuko la Constituency Development Fund CDF. Ndunayi inati komiti yayamba kale kukumana ndi anthu okhudzidwa kuti ntchito yothandiza anthuwa iyende mwachangu. Ndisimikizire makamaka kwa abale athu a ku Nkhatabe, ku Kawalazi, komanso abale athu a ku Nkhatabe, ku Kasasire, tikuziwa ngati boma mavuto amene akukumana nawo, koma a president athu akuwakonda anthu awo andasimikiza kuti nkhani ya malo kulimbana malo pakati pa asilikali ndi anthu a m'mizi ku Kasasire, komanso pakati pa amene akuyendesa Kawalazi Tea Estate ndi anthu a m'mizi ite chaka chino chisanathe. Mawu awo mfumu yayikulu Nyaliwanga ya mboma la Nkhatabe inayamikira ntchitoyi ponena kuti mawanja anthu a ku Kasasirewa avutika kwa nthawi yayitali. Mfumuyi inati misaso yomwe anthuwa akukhala si malo abwino, ndipo anati kulowererapo kwa boma pa nkhaniyi kukubweretsa chiyembekezo kwa anthuwa. Tapempha nduna kuti achilimike nawo satiyankhaso kuti zimene zija zili pafupi kutha. Kwa ife tikusangalala kwambiri tifuna kuti mtendere muno Nkhatabe ubwereremonso. Bwana mkubwa wa boma la Nkhatabe David Gondwe anavomereza kuti kuchedwa kwa zokambirana pa nkhaniyi zikusokoneza mtendere komanso ntchito za chitukuko kuderali. Ngati district tikuluza kwambiri, komanso ngati dziko tikuluza kwambiri chifukwa chaonera kuti mapati awiriwa akhalitsa akukangana. So ifeyo cholinga chathu timafuna kuti ngati kanso zinthu ngati zimene zija ziziyenda bwinobwino. Manja okwana 367 anawathamangitsa ku Kasasire mchaka cha 2024 pomwe gulu la asilikali ankhondo a dziko lino la MDF limati malowa ndi awo. Unduna za ntchito wati uyamba kuunika maphunziro msukulu zophunzitsa ntchito zamanja pofuna kulumikizitsa maphunzirowa ndi zofunika pa ntchito. Nduna ya za antchito a Jowa Chigona yauza atolankhani mu mzinda wa Lilongwe kuti izi zikhoza kuthandiza ophunzira msukuluzi kupeza mwayi wa ntchito mdziko muno komanso m'mayiko ena. Mwembekezere kusintha kwambiri kwa zinthu chifukwa pano patikhala ndi zinthu zina zambiri za makono zimene tikufuna tigwiritse ntchito kuti tipange meet demand ya mmene zikuyendera zinthu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Anzathu amene ali ndi makampani mwina afuna anthu amene ali ndi maluso opambana kwambiri, so ife tikufunitsitsa kuti tikwaniritse zofuna zawozo kuti anthu athu antchito athe kukhala ndi mwayi waukulu opeza ntchito. Sitikufuna kuti tisule anthu kenaka zipezeka kuti ali mtawuni mangozungulazungula kumagulitsa maswiti. Tikuona ngati si chinthu cha nzeru kwambiri. Ndipo mkulu wa bungwe la TVETA Elwin Sichiwola wati izi zadza pa nthawi yoyenera pamene dziko lino likupita patsogolo pa nkhani za luso losiyanasiyana. Choyambirira ndichonena kuti cholinga chenicheni chopititsirana kuma technical college chikwaniritsidwa. Kumbukirani boma likamapititsa achinyamata kuma technical college chimene limafuna ndichonena kuti achinyamata amenewa either akapeze ntchito o akambe ntchito modziyimira pawokha. Izi zingatheke ngati maphunziro athu sakugwirizana ndi zimene olemba ntchito akufuna. Ndifika nduna afotokoza momveka bwino kunena kuti chachikulu ndichoti tifuna tiafunse anzathu amene amalemba anthu ntchito kuti kodi akufuna maluso ati, ndipo maluso amenewo tiaphunzitsa achinyamata kuti pamapeto pake akamaliza sukulu apeze ntchito mosavuta. Kauniuni wa maphunzirowa ayamba mwezi uno ndipo adzatha mwezi wa April
chaka chamawa. Malawi Housing Corporation yakanika kupeza ndalama zokwana 6.5 billion kwacha mzaka zisanu zapitazi. Malipoti akusonyezanso kuti kampani ikhozanso kusapeza ndalama zokwana 1.9 billion kwacha ngati mavuto amene ikumana nawo sakonzedwa. Mkulu wa kampani Bob Chimkango wanena izi mu mzinda wa Blantyre pa zokambirana ndi komiti ya nyumba ya malamulo yona zowerengera chuma cha boma. Daniel Zimba ainde nkhani yonse. Zinadziwika pa mkumanowu kuti kuyambira mchaka cha 1994 mpaka mchaka cha 2026 nyumba za bungwe la Malawi Housing Corporation zakhala zikuchepa kuchokera pa nyumba 15,000 kufika pa nyumba 6,422. Izi akuti zakhala zikusokoneza chuma cha bungweli. Chifukwa chake bungweli linaganiza zoyambanso kumagwira ntchito zina monga zomangamanga. Koma Bob Chimkango akuti bungweli likukumanabe ndi mavuto chifukwa boma silikulipatsa mwayi wa ntchito monga zomangamanga. Mabungwe ndi nthambi zina za boma zikumagwira zokha ntchito zotere, komanso kuti nyumba zawo zikanali zochipitsitsa ngakhale kuti zinthu zinadula. Iwo ati izi zachititsa kuti bungwe la Malawi Housing Corporation lipitirize kumapanga malosi moti apempha boma komanso aphungu wa nyumba ya malamulo kuti aganizire zoyamba kumapereka zina mwa ntchito zachitukuko cha zomangamanga m'madera ku bungweli. Ndefe kubwera kwa aboma tapempha kuti ntchito zomwe anthu anazithawasi tipaseni tirane tigwire, komanso ntchito zomwe zikubwera zinazi tipaseni. Pamene ma contractor ena amaganiza profit, ife sitimagaza profit, ife timagaza kuti titukule chani dzikoli. Wapampando wa komiti ya zachuma ku nyumba ya malamulo ya PAC Steve Malondera walonjeza kuti komiti ilumikizana ndi adindo oyenerera monga unduna wa zamaboma ang'ono kuti gawo lina la ntchito zachitukuko m'madera lidzipita ku Malawi Housing Corporation. Koma ngati boma kodi anzathu aku local government amene ali eni yake oyang'anira CDF akupanga chani ndi anzathu amene tikayerekeza aku lands akupanga chani kuti akumane pakati ndi kukambirana kuti kodi tikhoza kupanga motani kaya pa ntchito izina zizonse 100 mwina ntchito zokha 10 zizipita ku Malawi Housing Corporation. Malawi Housing Corporation ili ndi katundu wa ndalama yokwana 190 billion kwacha, ndipo mchaka cha 2018 inapanga phindu la 403 million kwacha, mu 2019 inapanga phindu la 194 million kwacha. Kenako Malawi Housing Corporation inayamba kupanga malosi kufikira mu 2025. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku wireless yakanema ya Times TTV. Tikhati kupitiriza kupatsani zonse posachedwa pa zikangotha izi choncho musatalikire. Changu tieni. Chani simeni. Sha. Tieni. Kodile ntili kuti. Ndubwela ndingopita ku bank usira center ndubwela kwa bank. Tubise nawo. Ndini usako masifa. Tiye tizibata. Kabla nzanmada. Titulize nao ndrama. Mulisa nduki kashi. Ilivo. Geya, kumene buguma. Wacha point, ya Standard Bank, yafika mdelalani. Pitani page ndogo wacha point kuti mutabe nukusungisa ndalama mu account mwanu. Quick cash, njizina zambiri. Wacha point. Osaka and Tawindi, watch your boy. Do see a Standard Bank, watch your boy. Takulandirani imene tikupitiriza kupatsani nkhani izi. Ripoti latsopano lasonyeza kuti dziko la Malawi likutaya ndalama zochuluka chifukwa cha kuonongeka kwa chilengedwe komanso kusintha kwa nyengo. Ripoti ili likuyembekezeka kutulutsidwa komanso kukhazikitsidwa mwezi wa Mawa. Rebecca Chimjeka Matemba aindi nkhani yonse mu ripoti ili.
akangoyamba kuti kafukufuku ngati ameneyo okhudza zachilengedwe achitike mzaka 15 padakali pano. Mlembi wa zachilengedwe ku nduna wa zachilengedwe Misheki Munthali wati zomwe zapezeka mu ripoti ili ndi chiopsezo komanso zikupatsa nkhawa chifukwa cha kuwonongeka kwa chilengedwe mdziko muno. Ndipo mkulu wa MEPA Wilfred Kadewa wati zomwe zanena ripoti ili zikufunika kuti anthu onse komanso atsogoleri aboma komanso makampani aonetse chidwi makamaka pobwera limodzi pofuna njira zobwezeretsa chilengedwe. Ma-agencies ambiri ma department aboma ali osapanga zinthu paokha, osapanga mogwirizana, ngakhale pena malamulo amapereka mphamvu mosiyanasiyana, koma titagwira limodzi ntchito ndikuyendera limodzi pali zambiri zomwe tingapindule ngati Malawi, komanso mavuto a zaumoyo ndi zachuma omwe ripoti yaonetsa akhoza kuthetsedwa pongogwirira ntchito limodzi ndikulolerana kuti ife tiyendere limodzi ngakhale tili ma department kapena ma agencies osiyana. Mkulu woona za nyengo Lucy Mtiratira wachenjeza kuti ripoti lilaonetsa kuti mlingo wa ndalama zomwe masomphenya a dziko lino analangiza kuti utha kufikira sizingatheke. Tikuona ndithu chilengedwe chikutha chikuthera ndithu 2010 tinali kubola koma pano pa zinthu zikuyipirayipira. Inde tili ndi malamulo otitsandizira kuti tipange zinthu koma malamulo aja zikuoneka kuti sitikugwiritsa ntchito bwino. Mapeto ake chilengedwe chicha chikuonongekerabe. Ripoti ili launikira zinthu zosiyanasiyana ndipo laperekanso danga kuti atsogoleri a dziko lino aunikenso malamulo okhudza za nyengo. Wapampando wa bungwe la For Equality a Tadala Chizimba walimbikitsa ntchito yophunzitsa amayi kupewa nkhanza pa intaneti. Mayi Chizimba anena izi pamwambo okhudza kuthana ndi nkhanza zimene amayi ndi atsikana amakumana nazo pa intaneti. Iwo kufotokoza. Pa intaneti pamachitika zinthu zambiri, timaona atsikana akunyozedwa ndo ndi anyamata somwe nde mkumano wa lero timafunisisa kuti tikambirane za nkhani zimenezo za nkhanza zimene zimachitika pa makina ya internet, ndipo so tikambirane kuti tingapange chani kuti mchitidwe umene uchepe. Ndipo mkazi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Mayi Tadala Chihana makamaka Mayi Tadala Chihana anali nawo pamwambowu ndipo anati amayi akuyenera kukhala tcheru komanso osamala akamacheza pa intaneti. Poyambirira tengokhala anthu osamalitsitsa chifukwa chakuti tikasamala muja tipewa mwina nkhanza zija kuti tingakumane nazo. Tikumbukire nena kuti tikakhala pa tsamba la mchezo paja ndi malo amene pali anthu osiyanasiyana mbirimbiri, koma chosiyana chake nchonena kuti sitikhala tikuonana maso ndi maso mmene timaonanirana mu neighborhood mwathu. Tikhozodziwa kuti uyu ngovuta uyu ndi wakuba ndi mupewe. Pamene tikakhala pa tsamba la mchezo sungadziwe kuti munthu amene akuoneka ngati wabwinoyo ndi munthu otani. Ndingofuna kuti azimayi atsikana akhale anthu omasuka, akakhala kuti mwina zinthu zolakwika zachitikiradi kuti azitha kuziyankhula ndi kufotokoza chotero apezekase kuti apulumutsaso azinzawo ena olanawo ena amene mwinaso akanathanso kudzagwa mu trap yofanana ngati imene anagweramo iwowo. Mayi Tadala Chihana katswiri wa zachitetezo pa intaneti ku bungwe la MACRA kapena kuti Malawi Communications Regulatory Authority, Mayi Ella Hamwaka walangizanso amayi kuti azinena akawachitira nkhanza pa intaneti. Ndiye pali njira zingaponso zimene MACRA imatha kuthandiza mu njira zopanga mitigate ma issues a cyber. Example imodzi imene nditha kupereka ndi through Malawi Police tinapanga unit ya special yoti zitha kuwathandiza anthu pa ma issues a cyber crimes komanso mu sectors ena. Mumatha kuona mwina mu energy sector, mu academia, mu government iso kuli unit special yoti imathandiza ma issues a cyber security. Konsolo ya boma la Dowa yati kulimbikitsa ukhondo ndi njira imodzi yotetezera anthu ku matenda. DC wa bomali a James Kanyangalazi walankhula izi pamene amakhazikitsa ntchito yosesa ndi kusamalira malo osiyanasiyana. Izi zikutsatira ndondomeko ya ukhondo imene mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika anakhazikitsa.
Mphatso Mbang'ombe walemba ripoti ili limene akuwerenga Rebecca Chimcheka Matemba. Akanyangalazi anati ntchitoyi cholinga chake ndikuonetsetsa kuti mdziko muno muli ukhondo molingana ndi mmene anenenera mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika. Iwo anati akuyembekeza kuti anthu ambomali akhala akutsatira njira zonse zopititsa ukhondo patsogolo mbali zonse za mbomali. Akanyangalazi anaonjezera kunena kuti kampeni ionetsetsa kuti anthu akutaya zinyalala m'malo oyenera komanso kulimbikitsa nzika zakudowa kuti zionetsetse kuti bomalo lili ndi ukhondo. Mene timayenda m'madera timati tikafika pamalo pamene ena akuchita business timapatsa mpata kuti kaagwira sache kayandileki kayandichani kuti atengepo gawo pokonza malo awo ofe tikupitirira ndi ntchito. Mawu ndi uthenga umene tikumasira ndi kutangoyamba kumene sitizabweranso mwina mawa kapena nkuja kudzagwira ntchito imeneyi pamalo pamenepo zili kwa iwo enake dera kapena enake malo kuti mmene tapanga chonchi iwo apitirize atengepo gawo kupitiriza kuti madera athu onse akhale aukhondo. Mawu ake wapa mpando wa msika wadowa boma a Oliver Katema wayamikira khonsoloyi ndipo alonjeza kuti akugwira ntchito ndi makomiti ena ang'onoang'ono pofuna kuonetsetsa kuti akupita patsogolo ndi ukhondo. Pempho limene lalandira ndi manja awiri chifukwa mpoyenera ndipofunika ndithu kuti zimenezo tizipanga ngati anthu amalonda. Ntchito imene itayamba kale kumadziwitsa anthu kuti aziyesetsa pamalo amene agulitsa amalonda pazikhala posamalika chifukwa ndi udindo wawo anthu ochita malonda kumakhala ndi malo aukhondo ochitapo malonda awo. Mwambowu umakumbukiridwa pamutu oti dowa wa ukhondo madera athanzi komanso tsogolo lowala. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisamasiyane na inso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Mai Jane Ansa watsutsa mphekesera zakuti akufuna kuyambitsa chipani. Mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino Mai Gertrude Mutharika walimbikitsa kugwira ntchito za umoyo kulemekeza chinsinsi cha chinyamata pa nkhani za uchembere wabwino. Ndipo nkhani zina boma lakhazikitsa komiti yowunikira nkhani za mabanja amene anawachotsa kukasasire mboma la Nkhatabe. Mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X @Times 360 Malawi, komanso poimba *895# ndi kuchita subscribe ku 1895. Muna indine Ronald Mpaso ndikufunireni madzulo opambana pamene mukupitiriza kuonerera mapulogalamu osiyanasiyana pano pa wireless yakanema ya Times TTV. Zabwino zonse. Makolo ndiwo osanamira za nzeru ndipo makolo amafunikira chisamaliro choyenera. Ku Mazim timayamikira thanzi labwino. Ndondomeko ya Senior Citizen Scheme inapangidwira mamembala opitirira zaka 55. Ndi ndondomeko imeneyi simayenera kudikirira chithandizo cha mankhwala olandira pafupi kapena kuthandizidwa ku chipatala komanso kuthandizidwa mukagwiridwa zovuta ndi zina zambiri. Kuti mudziwe zambiri ndi kulembetsa imbani 4277 kapena tumizani email ku info-desk@mazim.mw. Komanso website yathu ndi www.mazim.mw. Ndondomeko zonse zidzatsatidwa. Mazim kukubweretserani mtendere wa mumtima. Apixas Agriculture akudziwitsanso alimi onse amtedza kuti kalembera wa onse ofuna kugulitsa mtedza anayamba mu February ndipo atha mu May 2026. Ndipo ubwino ndi phindu lake ndi uwu: mwayi wopeza msika odalirika, mwayi wogulitsa mtedza kudzera mu njira za chilungamo, simulipira kena kalikonse pogulitsa mtedza monga posisa mgalimoto komanso poyeza pasikelo, komanso kupeza mwayi olima pa mgwirizano. Kugula mtedza osaswa kapena tinene kuti wa makoko kuyamba mu mwezi wa May 2026 mpaka September 2026, ndipo zakugulani pa mtengo wabwino kwambiri kupyola mtengo omwe boma linakhazikitsa. Ngati mukufuna kulembetsa kapena kudziwa zambiri zokhuzana ndi kugulitsa mtedza, apezeni Apixas ku madera awa: Kanengo ku Lilongwe, Kapili ku Mchinji, Mpale ku Matisi, Lisandwa komanso Chilanga ku Kasungu, kwa Luwinga ku Mzuzu,
komanso mbalachanda ku mzimba. Muthanso kuwayimbira pa nambala iyi 0999 766 007. Anthuni akamati chuma chili mu mthaka amanena zimenezi. Kalembetseni ku Pixas Agriculture lero kuti muphe makwacha ndi ulimi wanu wa mtedza. From 11 June to 19 July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Catch all 104 matches on 4 dedicated channels, only on DSTV.